Piniar ko ni Paing Koranir Kebarni. India adet a Prime Minister Narendra Modi India adet along kidoani skor along lo kachari osomar ingdeng sirke pen krehini kachari atumapan video korben kachingki kacethan pidi sore kiti asai kitengpon. Labangso Pariksha pe Charcha laki surihini rakren erkep aningkan pensi pangcheng ponlo athe kosonsi osomara tum satlang ke tok dunji aphan kaphere re lapen tres ke pavi desi anso se aning ke parong aning samjen pen ke pathek pon thuji aphan si labangso Pariksha pe Charcha pu isi ini svetu India government atuma hin pensi deng ponlo lason si pini det pi ada tami video korpen usomar apaya bu teacher student atuma phancing ki ponlo son si pini difu along ta Karbi Anglong along kitoan government school pen lo kachari usomar atuma phan ingwai ponsi apaya bu teacher KAAC CM EM MEC chairman atum penta labangso video corp amaya long chetong dunlo lapen labangso Pariksha pe Charcha long arjan kihing kacepate sitame kedam tangar ni cepate pon etsi pini sitame nong eta usomar atuma phan KAAC CM EM MEC atum arideng pen pi pajer pon sitame pini labangso amaya long Assam Education Minister Ranor Pegusi nang cetong dunji pusita kasik sak docet amat nang cetong dunun edet pusi KAAC Education EM Richard Tok biahin pen nang pacini dun. Pariksha pe Charcha ke lage it is initiative taken by our Honorable Prime Minister of India. Under his leadership, it was started from the year of 2018. 2018 and inkan basic check pono. Now see Pariksha pe Charcha ke lage to bring student atum parents lapen teachers isi gathering lapen putot alan tuma fan confidence ke wan. Jadi se exam board kitok di kibang GR ni ahut alang tu mafan si aning ke pang sampen so exam kipi kapiri re that pen buta confident ke bilap tekji afan si la so Pariksha pe Charcha program ke di bipon la so program ke already actually ke da pini Ronas Pegu Education Minister si donanzi porlo tema setame banger lot to viajo setame Guwahati kecedam tunangkok Chief Minister Panhang Delhi hang dat masih alang libang aku Chief Minister Adim si Guwahati long do tulo da bangke itu Dr. Tuliram long hang pasi Dr. Bipon long Ladakh ke selected student atuma fansi nitum hang lo ECC school government school atum fansi hang chot lapen art competition da Bipon na art competition sami latung laso exam barrier polo laso Pariksha pe Charcha laso tak pasila ning kapat hipon lasidak KGBV school Penchenglok DV school Penchenglok Golf Boys Golf Girls school Penchenglok government school ana fan ke phapon lok